ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi ia tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea mahana piti, te taime faʻataʻahia nō tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau, e tē hinaʻaro nei, nā roto i teie pū haʻapūrororaʻa tā tātou o te reo o te tiʻaturiraʻa, haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, te Atua ia tō tātou, te tumu tātou e fārerei faʻahou ai i teie nei mahana. E mai roto atu i tā tātou pū rauti faʻahouhia mai ia tō ʻoutou mau tāvini, Mauna e vau iho nei, ʻo māua ia tō ʻoutou tāvini i teie avatea, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, o te miniti o te parau mau. Nō reira, te vāhi atoʻa e roaʻahia atu ai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, i roto paha i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, faʻaroʻo noa mai ai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻaore rā i te vāhi ʻoutou e haʻa noa ai i tā ʻoutou mau ʻohipa, tāmau noa ai te rave i tā ʻoutou ʻohipa, faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻAore rā, ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, faʻahoro noa ai ʻoutou i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, faʻaroʻo tāmau noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa. Fāriʻi mai tō māua tāpaʻo aroha i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tē ʻī faʻahou nei te ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te māuruuru atoʻa, nō te mea hoʻi ē ʻua nehenehe faʻahou ā tātou e fārerei i teie mahana, nō te tahi atu mau parau faʻahiahia nō tātou. Mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe atoʻa ʻo rātou i roto i te mau fare maʻi atoʻa i Tahiti nei, te mau motu atoʻa, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa atoʻa, ʻo rātou atoʻa teie e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei i te faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, i te haʻamāuruururaʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie hora, ʻoutou e faʻaoti i te rave i te hōʻē taime, i teie taime, i teie hora, nō te hiʻoraʻa mai ia, ʻaita, nō te hiʻo ʻāmuiraʻa mai tātou i te parau a tō tātou Atua, i niʻa hoʻi i te tahi tumu parau tei manaʻohia mai, tei faʻaineinehia mai nō tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia te tahi mau manaʻo riʻi mātāmua nō tātou i teie nei taime, e tē ʻī faʻahou nei tō māua ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te māuruuru atoʻa, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei hora. Eʻita tātou e haʻamaoro, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa o tā tātou parau. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua rā tātou e tomo ai i roto i tā tātou parau nō teie taime, hinaʻaro ā tātou e faʻahaʻehaʻa i tō tātou ʻāʻau i mua i te aro o tō tātou Atua, e ani i te Atua ʻia ʻorometua ia tātou, e nā roto atoʻa i te pure. E nō reira, te vāhi i te reira tātou i te faʻaroʻoraʻa mai, faʻahaʻehaʻa noa tātou i tō tātou ʻāʻau, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, tē hinaʻaro nei mātou i teie hora i te haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe. ʻO ʻoe i haʻamaitaʻi, ʻo ʻoe i pāruru, ʻo ʻoe i arataʻi ia mātou mai te ʻōmuaraʻa mai o teie nei mahana e tae mai i teie hora. Hōroʻa faʻahou mai ʻoe ia mātou i teie fānaʻo, ʻia nehenehe ā mātou i te Atua ʻia taiʻo, tuatāpapa, e ʻia māramarama faʻahou ai te tahi manaʻo faʻahiahia o tā ʻoe e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia mātou i teie avatea. ʻUa ʻite mātou i te Atua ē, tē vai ra te ʻōtiʻa i roto i tō mātou māramaramaraʻa i te paʻari o tā ʻoe parau, e te ʻōhieraʻa i te fāriʻi i teie parau nā ʻoe e te Atua. E tē hinaʻaro nei mātou e fāʻi i tā mātou hara. ʻIa parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻOia e tō mātou ʻorometua, haʻapiʻi ia mātou i te parau mau nā ʻoe na. ʻIa riro ā tā ʻoe parau ei ʻorometua e arataʻi, haʻapiʻi, hau roa atu, ʻia haʻamoʻa faʻahou ā ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tō parau na, te parau mau. Tā mātou ia pure, tā mātou e hinaʻaro atu nei, te pūpū i te reira i roto i te iʻoa maitaʻi roa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, terā Ietu ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Tā tātou nūmera, mai te peu tē vai ra te tahi manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro i te faʻatae mai i roto i teie hora nā tātou, nehenehe atoʻa tātou e niuniu mai i niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea faʻanahoraʻa matara teie tā tātou, terā hoʻi ia nūmera tā tātou i mātaru maitaʻi, nūmera 40 45 59 60. ʻAore rā nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai, pāpaʻi mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa o tā tātou te tahua natirara te Facebook, e nehenehe ʻoutou e faʻatae mai i tō ʻoutou manaʻo i niʻa iho, e nā tō tātou ia tāvini Mauna e faʻatae mai, nō te pāhonoraʻa ia i te tahi mau uiraʻa o tā ʻoutou i te hinaʻaro i te uiroaraʻa mai i tō ʻoutou tāvini. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, te mauhaʻa tā tātou e faʻaʻohipa i teie hora, te parau hoʻi a tō tātou Atua, e rave noa mai tātou i te parau a tō tātou Atua, ʻo tāʻu ia e hinaʻaro nei, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo ʻāmui i te mau ʻīrava, e mau ʻīrava paturaʻa i roto i tā tātou tumu parau nō teie avatea. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te pene mātāmua roa o te ʻApotarupo, e te reira tā tātou taiʻoraʻa mātāmua, e hiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 11. Mai te peu e Pīpīria reo farāni tā ʻoutou, ʻōhie nō ʻoutou i te taiʻo, ʻaita atoʻa e fifi. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 11, i te pene 1 i te ʻApotarupo, e tā ʻoe e ʻite nei. I pāpaʻi i roto i te hōʻē puta, ʻa hāpono atu ai nā ʻĒtārētia e hitu i ʻĀtia Maina, e tei ʻEfetia ra, Temurina, Peretamo, Tuatira, Taratia, Firaterefia, e ʻo Raotitea. E ʻia hiʻo mai tātou i roto i te piti o te ʻīrava, faʻaea noa hoʻi tātou i roto i te puta ʻApotarupo, e taiʻo mai ra tātou i te pene 4, ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻa haere mai na i niʻa nei, e nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe i te mau mea e tupu e tiʻa e a muri nei. E ʻia taiʻo tātou i roto i te pene 5, i te ʻīrava 5, ʻo Ietu ā teie e parau nei, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, inaha, tei te riona o te ʻōpū o Iuta, tei te huaʻai o Tāvita ra, ʻua riro iāna i te heheu i taua puta ra, e te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Teie nau ʻīrava o tā tātou i taiʻo ʻōmuaraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻīrava faʻahaʻamanaʻoraʻa ia teie iā tātou i roto i te mau tumu parau tā tātou i rātere mai. E te mau tumu parau tā tātou i rātere mai, ʻua hiʻo mai tātou nā mua roa i te parau o te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia e hitu. Tā tātou e taiʻo ra i roto i te pene 1. ʻUa tuatāpapa mai tātou i terā ʻĒtārētia, muri mai terā ʻĒtārētia, e te mau parau atoʻa tē au i te reira ʻĒtārētia, e te mau matahiti atoʻa tē faʻaʻitehia ʻo tē orahia mai teie mau ʻĒtārētia. E i muri mai i te reira, ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu. E ʻo tā tātou ia i faʻahope roa i roto i te mau taime i maʻiri ai tātou. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te pūʻoiraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa, i roto i nā ʻĒtārētia e hitu, pūʻoi mai nei i te parau nō teie tāpaʻo tāʻati e hitu. E i teie mahana, e faʻaea noa tātou i roto i te manaʻo o te nūmera hitu. E ʻua ʻite tātou ē, ʻia parau-anaʻe-hia te nūmera hitu, i roto i te hiʻoraʻa i te pae vārua. E te reira nūmera maitaʻi roa, ē? Nūmera maitaʻi roa te reira, e parau paʻi ia tātou ē, e nūmera terā, nō ʻō mai i te Atua ra. E te reira tō tātou manaʻo, e pārahi noa tātou i roto i te reira nūmera hitu. E ʻaita rā tātou e hoʻi faʻahou mai i roto i teie nā tāpaʻo tāʻati e hitu tā tātou i tuatāpapa maitaʻi, ʻo tā tātou i haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua. ʻUa oti atoʻa te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu, e tē taʻa ra ia tātou i te pūʻoiraʻa o te mau ʻāʻamu, i roto i te parau tohu, e tē ʻite ra tātou ē, te parau tohu, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou ē, tē hinaʻaro mai nei Ietu e faʻaʻite ia tātou i teie mahana, Ioane i terā tau, ʻĒtārētia i terā tau, tātou i teie mahana, te mau ʻohipa e tupu i roto i te mau tau tā tātou e tē ora atu, e mai te matahiti 1844, ʻaore rā hoʻi roa tātou i roto i te ʻĒtārētia mātāmua nō ʻEfetia, mai te reira anotau, tae mai i teie mahana, 1844, ʻua ō ia tātou i roto i te parau nō te tīaʻiraʻa, te tau o te aroha, terā mahana faʻatāhinu tā tātou i faʻahiti na i roto i te mau mahana i maʻiri aʻe nei. E tei roto tātou i te parau nō te tīaʻiraʻa, i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E i roto i te pene 8, mau taeaʻe, mau tuahine, te reira tā tātou taiʻoraʻa, te reira atoʻa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, e tae noa atu i te mau mahana tā tātou i te riro i te ora mai. I roto i te pene 8, taiʻo mai tātou nā ʻīrava mātāmua e piti, ʻoia hoʻi te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E ʻia vāhihia te ʻārenio te hitu o te tāpaʻo tāʻati ra, e faʻatupuraʻa tei niʻa i te raʻi mai te hora vaehaʻa nei i te maoro. E ʻua hiʻo atu ra vau i nā merahi toʻohitu tei tiʻa i mua i te aro o te Atua ra. E puʻe pū hitu tei hōpoihia mai ia rātou ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te nūmera hitu, tā te ʻīrava 2 e parau ra ē, e ʻere atu ra ia te ʻĒtārētia, e ʻere atoʻa atu ra te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e hiʻo mai ia tātou i te parau nō nā pū e hitu. Tē vai ra te mau pūʻoiraʻa, Pūʻoiraʻa te tahi, muri mai te tahi. E auraʻa anaʻe teie mau parau nō tātou e ora nei i teie nei mahana. E riro tātou i te faʻahuʻahuʻa i te reira mau parau. Nō reira, e parau tohu teie, tei faʻataehia ia Ioane, tātou i teie mahana, te parau nō teie pū. Teie nei, e aha rā te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra i te vaiiho ia tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa nō nā pū hitu, e hitu. E hoʻi mai ia tātou nā mua roa i roto i te ʻīrava 3, nō te ʻiritiraʻa i te manaʻo nō tātou i teie hora. Te pene 8, te ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa haere mai ra te hōʻē merahi, tiʻa ihora i mua i te fata ra, mai te ʻāuʻa ʻauro i te mauraʻa. E mea noʻanoʻa rahi tei hōpoihia mai iāna, ʻia pūpū ʻoia mai te pure a te feiā moʻa atoʻa i niʻa i te fata ʻauro, e i mua i te terōno, e ʻāpitipiti atu ra te au o te mea noʻanoʻa i te rima o taua merahi ra, e te pure a te feiā moʻa i niʻa, i mua i te aro o te Atua ra. ʻUa rave ihora te merahi i taua ʻāuʻa noʻanoʻa ra, fāʻī ihora i te auahi nō niʻa i te fata, e ʻua tītiri mai ra i niʻa i te fenua, ʻo te haruru ihora e te pātiri, te uira, ʻāueueraʻa fenua. ʻŌ nei tātou e faʻaea i tā tātou parau, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei e te ʻōmuaraʻa o teie parau nō tātou, tā tātou e parau ra introduction, te ʻōmuaraʻa o teie parau, o teie tumu parau nā tātou, nā pū e hitu, e ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē vai ra te tahi mau tāpaʻo, tā tātou e parau ra nā roto i te reo tīpē, te symbole. E ʻua ʻī, te ʻīrava 3 e tae mai te ʻīrava 5, te mau tāpaʻo, tē au ia tātou ʻia māramarama, e aha te mau faʻaauraʻa i roto i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. E te ʻohipa tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te tahi ʻohipa nehenehe roa o te tupu i roto i te raʻi. Nō reira, e riro ia tātou i teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine, e tātara huʻahuʻa tātou i te mau faʻahōhoʻaraʻa, te mau tāpaʻo nō terā e terā tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, tē ʻite ra ia tātou ē, teie nā rata e hitu, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 12, e te ʻīrava 13, e te ʻīrava 20, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, Ietu, i niʻa i terā tiʻaraʻa, e tīaʻi māmoe, ʻo te mauna, e parau paʻi tātou ē, teie nā rāmepa e hitu, te chandelier. E ʻite atoʻa tātou i ʻō nei ē, teie nei nā tāpaʻo tāʻati e hitu. E ʻere atu ra Ietu i niʻa i terā tiʻaraʻa e tīaʻi māmoe, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 5, te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 9, e tē parauhia ra te tiʻaraʻa o Ietu, Ietu i niʻa i terā tiʻaraʻa ʻārenio, Jésus l'agneau. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō nā pū e hitu, e ʻite ia tātou i ʻō nei te tiʻaraʻa o Ietu, e aha te tiʻaraʻa o Ietu, tā te ʻīrava 3 ia e parau ra ia tātou, i te pene 8, Ietu i niʻa i terā tiʻaraʻa e tahuʻa. Māramarama ra tātou, i roto i te ʻĒtārētia hitu ʻĀtia, tā tātou i taiʻo iho nei, ʻua riro Ietu e tīaʻi māmoe, le berger, le bon berger. ʻIa haere mai tātou i roto i terā nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e ʻere noa atu ra Ietu i terā tiʻaraʻa e tīaʻi māmoe maitaʻi, tei niʻa iho rā Ietu i terā tiʻaraʻa, Ietu ʻārenio, Jésus l'agneau. E ʻia haere mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, e te mau taime i mua nei ia tātou, tei niʻa iho ia Ietu i terā tiʻaraʻa e tahuʻa. E taʻa ra ia tātou ē, muri mai tō Ietu faʻatātauroraʻahia i niʻa i te tātauro, ʻua pohe, eʻita tātou e parau ʻua pohe, ʻua taʻoto Ietu, toru mahana i muri mai, faʻatiʻahia mai nei Ietu i tō tātou Metua i te ao ra. E teie mahana, tei roto Ietu i te vāhi moʻa roa o te tetene i te raʻi. E parau ia tātou ē, tei roto Ietu te piti o te tuhaʻa ʻohipa i roto i tāna tāviniraʻa, deuxième ministère. Nō te mea, te tuhaʻa mātāmua, ʻua haere mai Ietu e faʻaora ia tātou. ʻUa oti, ʻua faʻaorahia tātou i te aroha o te Atua, hānere, niʻa i te hānere. I teie mahana, ʻaita te ʻohipa a Ietu i oti atu ra. ʻUa riro rā Ietu i teie mahana nō tātou, ʻia au i tā tātou parau, i roto i te pene 8, ʻīrava 3, ʻoia hoʻi, tē parauhia ra ē, ʻo Ietu, i niʻa hoʻi terā tiʻaraʻa e te hauʻa, sacrificateur, ʻaore rā, prêtre. Tā tātou ia e riro i te tuatāpapa. Hoʻi faʻahou mai tātou i roto i te ʻīrava 3, i te pene 8. E tē parau ra vau ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau taʻo parau tā tātou e au ʻia māramarama, nō te mea, e mau faʻahōhoʻaraʻa anaʻe te reira, ʻaore rā tāipe tā tātou e parau ra te symbole, tē au ia tātou ʻia māramarama. I roto i te ʻīrava 3, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, tiʻa ihora i mua i te fata ra. Mai te ʻāuʻa ʻauro i te mauraʻa, e mea noʻanoʻa rahi tei hōpoihia mai iāna ra, ʻia pūpū ʻoia mai te pure a te feiā moʻa atoʻa i niʻa i te fata ʻauro e i mua i te terōno ra. I taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē faʻahiti ra vau ia tātou ē, ʻia au tā te ʻīrava 3 e parau ra ē, tei niʻa hoʻi Ietu i terā tiʻaraʻa e te hauʻa. E aha te mea tā Ietu e rave ra nō tātou i teie mahana, e tē parau ra vau ia tātou ē, ʻaita te ʻohipa a Ietu i oti atu ra. Tē tāmau noa ra Ietu i te rave i te ʻohipa nō tātou. E te ʻohipa a te hauʻa, te ʻohipa a Ietu. E au ia tātou ʻia māramarama. Te tetene i hāmanihia e Mōte, hōhoʻa ia o te tetene i te raʻi. E au rā ia tātou ʻia māramarama, ʻaita roa atu Ietu i haʻa na i roto i te tetene tā te taʻata i hāmani. ʻUa ʻitehia rā te mau tahuʻa, ʻo rātou tei haʻa mai, mai ia ʻĀrona. E ʻaita rā Ietu i haʻa na i roto i te tetene o te fenua tei hāmanihia i te rima o Mōte. ʻIa au hoʻi ia te faʻaueraʻa i te Atua. ʻIa hoʻi anaʻe rā tātou i roto i terā tetene o te raʻi, hōhoʻa nō terā tetene o te fenua, tē ʻite ra ia tātou ē, tē haʻa ra Ietu i roto i taua tetene ra. E aha paʻi ia te ʻohipa o tā Ietu e rave ra i teie taime, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava i teie hora ē, ʻua riro ia Ietu i te, ʻia parau paʻi tātou, i te raveraʻa i te hōʻē ārairaʻa. E aha te auraʻa o terā parau ārai? I roto ia terā manaʻo ē, tei roto Ietu i terā manaʻo pure. Intercession. Tē faʻaoti nei, ʻaore, tē pārahi nei Ietu i roto i te hōʻē oraraʻa pure. E ui paʻi ia vau ē, nō te aha paʻi, ʻaore rā nō vai paʻi, ʻaore rā ʻo vai paʻi tā Ietu e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻitehia i roto i tāna pure. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te taime i ora ai Ietu i roto i tō tātou ao. I roto i te Ioane te pene 17. ʻIa taiʻo tātou i te pene 17, teie Ietu e pure nei nō tāna ra mau pipi. ʻO rātou e ora nei i roto i teie nei ao. Tē parau ra Ietu ē, e ʻere rātou nō teie nei ao, tei roto rā rātou i teie nei ao. Tōna auraʻa i roto i te parau, i roto i te manaʻo i ʻō nei, tē ārai ra, ʻaore rā tē pure mai ra Ietu nō tō teie nei ao. Mai te peu paʻi tē pure mai ra Ietu nō ʻoe, nōʻu, nō tātou i teie mahana. E aha paʻi ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana? Te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia ia tātou ʻia pure nō te tahi e te tahi. Nō te aha e au ia tātou ʻia pure te tahi e nō te tahi? I roto i terā manaʻo ē, i roto i te anotau hopeʻa, e riro tātou i te faʻaruru i te mau hāmani ʻino raʻa. E riro tātou i te faʻaruru i te tahi mau ʻohipa riʻariʻa mau. E ʻaita atu ra e taime nō tātou i te, ʻaore rā, i te parauraʻa i te tahi mau parau ʻē i niʻa iho ia tātou i te tahi e te tahi. E taime rā teie nō tātou, mai tā Ietu e rave na i te vāhi moʻa o te tetene, tē ārai mai ra ʻoia nō tātou. Tōna auraʻa, tē pure mai ra Ietu nō tātou i mua i te terōno o tō tātou Atua. E aha paʻi tā Ietu i pure nō teie mau pipi, e nō tātou i teie mahana? Tē parau ra paʻi Ietu i tōna Metua i te ao ra ē, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou. E ʻere rātou nō teie nei ao. E ʻere tātou nō teie nei ao. Tē parau ra Ietu i roto i tāna pure, e taʻu Metua, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i tā ʻoe parau. Teie Ietu e ani nei te Atua ē, ʻia nehenehe te Atua ʻia arataʻi ia rātou i roto i tā rātou mau ʻaroraʻa. E ʻua ʻite tātou i roto i te mau oraraʻa o te mau pipi, Petero tei faʻatataurohia. E Ioane tei, e parau paʻi tātou ē, tei tuʻuhia i roto i te hinu veʻa. Teie mau pipi ʻo tei hāmani ʻinohia. e riro tātou i te faʻahuahua i te mau parau i muri mai. Nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i ʻō nei ē, i ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau o te tahi merahi. E ʻo vai taua merahi ra, te hōʻē merahi? E au ia tātou ʻia tuatāpapa. E hoʻi na tātou i roto i te Exodo i te pene 14, Exode chapitre 14, verset 19. Nō vai, ʻo vai teie merahi e parauhia ra i ʻō nei? I roto i te pene 14, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E te merahi a te Atua i nā mua i te pūhapa o ʻĪteraʻera atoʻa ra, ʻua tāhiti mai ra i muri, e ʻua peʻe haere ia rātou, e taua pou ata i mua ia rātou, ʻua haere mai ra, e ʻua tiʻa ihora i muri mai ia rātou. Tē faʻahitihia ra te tahi pou ata, tē taʻa ra ia tātou ē, tō ʻĪteraʻera paʻi ʻōvere noa ra nā roto i te mētēpara e 40 matahiti. I roto i te oraraʻa o te mētēpara, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe ʻoe e parau ia tātou ē, i roto i te taime ao, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaruru i te veʻa i roto i te mētēpara. Tōna auraʻa, e au ia ʻia faʻahaumārūhia. ʻUa haere mai te Atua i roto ia ʻĪteraʻera nō te faʻahaumārū ia ʻĪteraʻera. E aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia, te pou ata. Haere mai rātou, haere mai te Atua, faʻahaumārū, e merahi tō mua ia rātou. ʻIa tae te taime pō, e ʻere atu ra ia te veʻa, e toʻetoʻe ia. E nō te tāmahanahanaraʻa ia ʻĪteraʻera, e faʻariro mai te Atua iāna i te pou auahi, nō te tāmahanahana ia ʻĪteraʻera. E tē parauhia ra te parau o teie merahi. E hau roa atu, ʻia taiʻo tātou i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te merahi a te Atua, un autre ange de Dieu. E ʻo vai paʻi te merahi a te Atua? Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te mau parau atoʻa. Teie merahi a te Atua, e parau ia tātou ē, ʻo Ietu Metia. Terā ia merahi i roto i te ʻApotarupo i te pene 12. Tamaʻi ihora te teni i teie merahi ia Mihaera. E ʻo Ietu teie e tiʻa nei i rōpū ia ʻĪteraʻera. Tōna auraʻa, ʻua faʻahitihia te parau o Ietu, ʻaita ʻo Ietu i fānauhia atu ra i roto i te tau o te Faufaʻa Tahito. ʻUa ʻitehia rā te tahi mau taipe o te oraraʻa o Ietu. Symbole tā tātou e parau ra. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te pou ata, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te pou auahi, e taipe te reira nō Ietu. ʻUa vai na Ietu nā roto i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa o te natura. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te mato, te pape, ʻo Ietu teie parau. E ʻia faʻahiti anaʻe tā tātou ʻīrava i roto i tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te Exodo i te pene 14, ʻīrava 19, i roto i terā uiraʻa ē, ʻo vai teie merahi a te Atua? E pāhono ia tātou ē, ʻo Ietu, ʻo Ietu hoʻi teie merahi, tā tātou e parau nei. E tē parau ra tātou ē teie merahi, tē ārai nei ʻōna nō tō teie nei ao. Tē pārahi nei ʻōna i roto i te parau nō te pure. Nō te mea hoʻi ʻua ʻite te Atua ē, tē vai ra te tahi ʻaroraʻa. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. E te vahine i roto i te parau tohu, ʻoia hoʻi e taipe te reira o te parau o te ʻĒtārētia. Terā ia ʻĒtārētia i roto i te ʻīrava 1, i te pene 12, tē vēhihia i te mahana, e te mahana o te parau-tiʻa terā o te Atua. Te ʻĒtārētia terā ʻo tē pūʻohuhia te parau-tiʻa o te Atua i raro aʻe i tāna tāmaʻa, tāna ʻāvae, tē tiʻa nei ʻoia i niʻa i te ʻāvae, e te ʻāvae ra, taipe ia o te parau a te Atua. Tōna auraʻa ʻo tē niuhia i niʻa i te parau a te Atua. Terā te vahine mā, tiʻa mā, la femme pure, te ʻĒtārētia terā, tē niuhia i niʻa ia Ietu Metia. E taua ʻĒtārētia ra, tē parau ra te ʻīrava 17 ē, tē vai ra tāna huaʻai. ʻO vai teie huaʻai a teie vahine? Tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, ʻo rātou tei haʻapaʻo i te ture e te parau fafau a Ietu Metia. E nō te mea hoʻi, ʻaita e mana faʻahou atu te teni i niʻa i te vahine, i niʻa i te ʻĒtārētia a te Atua, e aha atu ra tāna ʻohipa i te rave i teie mahana? Haere ʻoia e tamaʻi i te huaʻai a taua vahine ra. ʻO vai te huaʻai? E parau ia vau ē ʻo tātou, tātou tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, te parau tā Ietu i parau, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau, haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. E te huaʻai a taua vahine ra, terā ia mau taʻata ʻo tei haʻapaʻo i te ture a te Atua i te parau fafau ia Ietu Metia. E riri rahi tōna i taua pupu taʻata ra. Nō reira Ietu e pārahi ai i roto i te pure. Tē pure nei Ietu nō tātou. ʻIa nehenehe te Atua Metua ʻia pāruru ia tātou i roto i teie ʻaroraʻa. E aha teie ʻaroraʻa? Tē parau ra paʻi nā roto i te reo popaʻā ē, le conflit cosmique. Te ʻaroraʻa o te mau ʻaroraʻa. Te ʻaroraʻa i roto i Tātani e Ietu Metia. Te ʻaroraʻa i roto i te parau mau e te parau hape. E terā te ʻaroraʻa tā tātou e tīaʻi nei i mua ia tātou. Te ʻaroraʻa i roto i terā manaʻo ē, ʻo vai tā tātou e au i haʻamori. Nō te mea i roto i te pene 13 nō te puta ʻApotarupo, tē parauhia ra te parau nō te teni o te tai, te teni o te fenua. Teie ia taraiti, ʻo tē ani i te mana, ʻia hoʻi faʻahou mai terā mana faʻatere, e tē piʻi ra te reira teni, turuhia te mana poritita, haʻamori i te mau taʻata atoʻa i teie nei taraiti. Tōna auraʻa, tē piʻi atoʻa ra te ʻenemi i te mau taʻata atoʻa e ora nei i teie mahana, te parau nō te aha, te parau te haʻamoriraʻa. E aha te haʻamoriraʻa i teie mahana? Mea nāfea te taʻata i te haʻamoriraʻa i teie mahana? Tā te ʻApotarupo i te pene 14 ia e parau ra. Mataʻu i te Atua. Haʻamori i te hāmani i te raʻi, i te fenua, te tai, te mau mea atoʻa. Nāfea tātou i te haʻamori i te Atua? Nā roto ia tāna mahana taʻa ʻē, te mahana haʻamoriraʻa o te Atua. Mea nāfea teie teni te piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa i te haʻamori iāna? Nā roto atoʻa i te tahi mahana, ʻo tē parauhia te mahana mātāmua o te hepetoma, te Tominika. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nō reira Ietu e pure ai nō tātou i teie mahana, nō te mea tē ʻite ra Ietu ē, tē vai ra terā ʻaroraʻa, terā ʻaroraʻa e tīaʻi mai nei ia tātou. Terā ia manaʻo tā tātou i faʻahiti i te ʻĒtārētia nō Taratia, tei faʻaruru i te mau hāmani-ʻino-raʻa nā teie taraiti. Nō te mea tē haʻapaʻo nei rātou i te parau a te Atua. Faʻaruru rātou i te tahi ʻati. E tē piʻi ra rātou, āfea te Atua ʻoe e haʻamau ai teie māuiui. I te matahiti 1798, 1798, i mauhia te mana o teie taraiti, ʻua mau te hāmani-ʻino-raʻa, tae mai i teie mahana. Tē parau ra rā te ʻApotarupo i te pene 13, ʻīrava 3. ʻUa pēpē, blessé, teie taraiti. Paruparu ʻōna nō te tahi noa taime. ʻIa tae te hōʻē taime, e hoʻi faʻahou mai tōna itoito. E reira te hāmani-ʻino-raʻa e ʻite faʻahouhia. Nō reira, nō tātou i teie mahana, te ʻaroraʻa teie e tīaʻi mai nei ia tātou, e ʻere ia terā ʻaroraʻa i roto i te tahi e te tahi. E ʻere ia terā pātireia e terā pātireia, e mau tāpaʻo anaʻe terā, e ce sont des signes. Mau tāpaʻo anaʻe te reira, nō te faʻaʻiteraʻa ē, te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, te ʻaroraʻa rā o te mau ʻaroraʻa, terā ia tāʻu e parau ra ia tātou ē, le conflit cosmique, terā ia ʻaroraʻa i roto i te Atua, e teie nei ʻenemi. Tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, e te vāhi ʻoaʻoa, ʻia hoʻi au i roto i tā tātou parau, teie Ietu ē, e pure mai nei nō tātou, nō ʻoe. Te aniraʻa i te Atua ē, ʻia pāruru ia tātou, i roto i teie oraraʻa tā tātou e ora nei. Mai tā Ietu i pure, i pure nō teie mau pipi, i te aniraʻa i te Atua ē, te haʻapāpūraʻa i te Atua ē, e ʻere rātou nō teie nei ao, tei roto rā tātou i teie nei ao. ʻEre ānei, e ʻere tātou nō teie nei ao, tē ora nei rā tātou nō teie nei ao, tē vai ra te tahi pātireia tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. E te reira te manaʻo, te reira te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra, tā te ʻīrava e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia tātou i teie poʻipoʻi, teie avatea ē, teie merahi a te Atua, ʻo Ietu. E aha te mea tā Ietu e rave ra nō tātou i teie mahana, tē ārai ra ʻoia nō tātou, tē pure ra ʻoia nō tātou. Māuruuru i te Atua. I te vāhi moʻa roa o te tetene, e terā te ʻohipa, te piti o te ʻohipa, tā Ietu e faʻatupu ra nō tātou i teie mahana. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te tahi manaʻo, manaʻo ā tā Pauro e pāpaʻi, e hoʻi roa roto i te Roma, Roma, taiʻo mai tātou i te Roma, Roma i te pene 8, Roma i te pene 8, ʻīrava 34, Romains chapitre 8, verset 34. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 34. Nā vai e faʻahapa mai? Nā te Metia ānei, nā tei haʻapohe, e ʻua tiʻa faʻahou ānei i niʻa i te rima ʻatau o te Atua ra, tē tiʻa ra ia tātou, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e aha tā teie ʻīrava e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Tē haʻapāpū mai ra ʻo Pauro ia tātou, ʻaita te pohe i tāpeʻa ia Ietu i roto i te pohe mure ʻore, ʻaita, nō te mea ʻua faʻatiʻa faʻahou mai te Atua iāna, e teie mahana, tē pārahi ra Ietu i te rima ʻatau o te Atua. E ʻia parau-anaʻe-hia te rima ʻatau o te Atua, te rima mana, te rima pūai, tā Itaia e parau ra ʻo tē mauhia ra i roto i te rima ʻatau o te Atua, e ʻore roa e ʻere te ʻenemi. Nō reira, haʻapāpūraʻa ia tātou i teie mahana ē, teie Ietu i roto i te vāhi moʻa i te rima ʻatau o te Atua, e teie Ietu e ārai mai nei nō tātou. ʻIa taiʻo mai, ʻia hoʻi ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8. ʻApotarupo i te pene 8. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4. ʻUa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4. E ʻāpitipiti atu ra te au o te mea noʻanoʻa i te rima o taua merahi ra. E te pure a te feiā moʻa i niʻa, i mua i te aro o te Atua. Terā ia tātou i ʻō nei ē, te pure a te mau feiā moʻa i mua i te aro o te Atua. E aha ia te hōhoʻa, ʻaore rā, e aha te faʻaauraʻa o teie parau? Tē vai ra te tahi taʻo parau i roto i teie ʻīrava nā tātou. Terā ia parau ē, e mea noʻanoʻa. Terā parau ē, encens. ʻOia hoʻi, te pure. Te pure, tē auhia mai te Atua. E aha paʻi te pure, tē auhia mai te Atua? Tōna auraʻa, ʻua riro te pure ei mea noʻanoʻa i mua i te aro o te Atua. ʻO vai teie e faʻatae nei i teie pure i mua i te Atua? Parau ra tā tātou ʻīrava ē, e te pure a te feiā moʻa i niʻa, i mua i te aro o te Atua. Tōna auraʻa, teie mau taʻata ʻo tē haʻapaʻo i te ture, ʻo tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa faʻatae rātou i tā rātou pure i mua i te Atua, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e pure fāriʻihia mai te reira e te Atua. E pure noʻanoʻa. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te parau o te tetene. E toru tuhaʻa i roto i te tetene. Tē vai ra te ʻāuʻa, te parvis tā tātou e parau ra. Tē vai ra te fata, tē vai ra te ʻāuʻa pape. E ʻia haere tātou i roto i te tetene, e piti tuhaʻa e vai ra i roto i te tetene. Tē vai ra te vāhi moʻa, e te vāhi moʻa roa. ʻO Ietu teie mahana, tei roto Ietu i te vāhi moʻa roa o te tetene. I te 22 nō ʻAtopa 1844, le 22 octobre 1844. Tē parau paʻi ia tātou ē, te otiraʻa ia o teie nei parau tohu o te matahiti 2300 ruʻi e te ao, 2300 soirs et matins. E i roto i te piʻiraʻa, i roto i te manaʻo, ʻia taiʻo tātou i te ʻāʻamu o William Miller, i roto i tāna tuatāpaparaʻa, tē parau ra ʻōna i terā mau taʻata ʻo tē fāriʻi teie ʻevaneria o tā Miller i poro, e hoʻi mai Ietu, ʻua hoʻo rātou i tā rātou mau faufaʻa. Nō te mea tē tiʻaturi nei rātou e hoʻi mai Ietu i te reira taiʻo mahana. ʻAita Ietu i hoʻi mai. E, ʻaita Ietu i hoʻi mai. Pēneiaʻe paha, ʻua ʻohihia paha ia Miller i te tuatāpapa i te parau tā Ietu i parau i roto i te Mataio te pene 24. ʻĀreʻa te reira mahana e te reira hora, ʻaore roa taʻata e ʻite. ʻAita rā e fifi. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i teie manaʻo, te taiʻo mahana i faʻahitihia nō te hoperaʻa o te matahiti 2300 ruʻi e te ao, ʻua tano. L'événement, ʻohipa rā, ʻaita i tano. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i te reira matahiti? Tē parau ra te parau tohu ē, ʻua tomo roa Ietu i roto i te vāhi moʻa roa o te tetene. E ʻia haere tātou i roto i te vāhi moʻa e te vāhi moʻa roa, i roto i te vāhi moʻa, e toru mauhaʻa, e toru vāhi faʻahiahia roa i roto i te parau o te haʻamoriraʻa. Tē parauhia ra te parau nō te rāmepa e hitu tōna ʻāmaʻa. E, teie rāmepa, teie ʻāmaʻa, taipe terā nō nā ʻĒtārētia e hitu. E ʻia nehenehe teie mōrī ʻia ʻama i roto i teie rāmepa e hitu tōna ʻāmaʻa, e au ʻia tuʻuhia i te hinu. E ʻo vai te reira rāmepa? Tāua ia teie mahana. Te parau ia tā Ietu i parau, i roto i te Mataio i te pene 5, ʻoutou te miti o teie nei ao, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Tōna auraʻa, ʻo tātou te māramarama o teie nei ao, tātou tē fāriʻi te Atua, e tē fāriʻi te hinaʻaro o te Atua. E te ora roa ra i te parau a te Atua. Riro mai ai tātou i teie mahana ē, e miti, e māramarama. E mea nāfea terā mōrī e ʻama noa i roto ia tātou, e au ʻia tītauhia i te hinu. E taua hinu ra terā ia parau tā Ietu i parau. E, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane i te pene 14. te parau o te Vārua Faʻaō, l'Esprit Consolateur, te parau o te Vārua Maitaʻi. E au iāna e haere mai, nāna e tauturu ia tātou, i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. Tōna auraʻa e fāʻi noa ia tātou i te Vārua. ʻIa pāpetito-noa-hia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa nehenehe tō tātou ʻatiraʻa i te Atua, ʻia maitaʻi noa. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama noa i mua i te mau taʻata. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, i parauhia ē ʻo ʻĪteraʻera e nūnaʻa rahi, grande nation. ʻA tahi roa nō terā Atua tāna i tiʻaturi ra, te piti nō te haʻapiʻiraʻa tāna i fāriʻi, te toru, te ora roa raʻa ia te reira haʻapiʻiraʻa. E reira tātou e parauhia ai, e mau tamariʻi nā te Atua. E te mea ia e hinaʻarohia ra i ʻō nei, ʻia haere mai tātou i te tahi pae o te rāmepa, e ʻite tātou i ʻō nei te ʻamuraʻa māʻa, ʻua vaiihohia te mana. E ʻere ānei, 12, toru ānei ra. E te mana o te parau ia a te Atua. Tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia taiʻo i te parau a te Atua e māʻa nā tātou. Nō reira te taramo e parau ai. Tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau, e monamona taʻa ʻē tōna i te manu meri. E rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. I parau ai ʻo Tāvita, i roto i te ʻīrava 10, nāfea te taʻata ʻāpī e tāmā i tōna ʻēʻa. E parau ra i roto i te ʻīrava 11, tē haʻapoto nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau. ʻIa ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. Te parau ia tā te Atua i parau iā Iosua. ʻEiaha teie puta ture ʻia taʻa ʻē atu i tō vaha na, te ruʻi e te ao. Nō tātou atoʻa i teie mahana. E te parau ra te taramo 1, ʻia tanuhia tātou i te hiti ʻānāvai. Hoturaʻa maitaʻi tōna. ʻO vai taua ʻānāvai ra? ʻO te parau ia a te Atua, e puna pape teie, e pihaʻa teie, ʻo tē faʻaʻamu noa ia tātou, faʻainu noa ia tātou i teie pape, tā Ietu i hōroʻa i teie vahine, hōroʻa mai na ʻoe i teie pape. Te parau ra Ietu ē, te pape tāʻu e hōroʻa atu, eʻita ʻoe e poʻisa faʻahou. Nō te mea ʻōna taua pape ra. E te reira te pape tā tātou e inu, te reira te māʻa tā tātou e ʻamu. Te parau ia tā Ietu i parau, tōʻu tino teie, tōʻu toto teie. ʻIa fāriʻi tātou i te reira manaʻo, tei roto tātou i te tupuraʻa o te hinaʻaro o te Atua. E reira te mana o te Vārua Maitaʻi e pārahi ai, e parau ai ʻoe ia tātou ē, ʻia hoʻi tātou i rōpū, faʻataʻa i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa, tē vai ra ia teie fata rāʻau noʻanoʻa. E aha te taipe o te reira fata rāʻau noʻanoʻa, te oraraʻa pure ia o te mau feiā moʻa. Tōna auraʻa, e pure, e pure, e pure. Nō reira Ietu, Pauro e parau ai i roto i te Tetaronia, te pure tuʻutuʻu. Te pure tuʻutuʻu, e te reira te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i te mau taime atoʻa, ʻia pārahi tātou i roto i te oraraʻa pure. Nō te mea tē vai ra terā ʻati rahi e tīaʻi mai nei ia tātou. Te pure, roa noa tātou hōʻē hiʻoraʻa. Te pure mai te mea ra i te tāuʻaparau ra tātou i te Atua. ʻUa riro te pure mai teie mau niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻaore rā tā tātou mau niuniu i te fare. ʻAore anaʻe tātou e niuniu i te tahi taeaʻe, te tahi tuahine, nā roto i te parau niuniu, niuniu tātou, paraparau tātou, hōʻē atoʻa ia te pure. E tāuʻaraʻa parau teie i roto ia tātou i te Atua. Nō te mea ʻaita tōna tariʻa i turi, faʻaroʻo mai ra te Atua ia tātou. E ʻere noa i roto i te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, e ʻere noa i te faʻaʻīraʻa ia tātou i te Vārua Maitaʻi, tē parau mai ra rā te Atua ia tātou, ʻia pārahi atoʻa tātou i roto i te pure. ʻIa rave tātou i tō tātou taime rahi i roto i te pure. ʻA haere tō tātou nūnaʻa i teie mahana e nūnaʻa pure. Nehenehe vau e parau ia tātou ē, e huri tumu te Atua i te parau o teie nei ao. Nehenehe atoʻa vau e parau ia tātou ē, ʻua hoʻi mai aʻena Ietu. Tē piʻi ra te Atua i tōna nūnaʻa i teie mahana. ʻEiaha tātou e haʻamāuʻa faʻahou i tō tātou taime. Pārahi tātou i roto i te pure. E te pure, terā ia rāʻau noʻanoʻa. Nō vai te reira pure? Nō tōna mau pupu taʻata, nō te mau feiā moʻa, tei faʻatae i tā rātou pure i mua i te Atua. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua fāriʻi mai te Atua i tā rātou pure. ʻAita atu ra tā rātou pure e mea faufau i mua i te Atua. Nō te mea, tē ora ra rātou i te hinaʻaro o te Atua. Tē haʻapaʻo ra rātou i te hinaʻaro o te Atua. Te ʻohipa ïa tā Ietu i rave ra nō tātou. Te haʻapiʻiraʻa tā hinaʻaro ra nō tātou i roto i terā manaʻo, tei roto Ietu i terā parau te ārairaʻa, intercession. Mai te peu tē pure mai ra Ietu nōʻu, E au atoʻa iāʻu ʻia pure. Nōʻu, nō tōʻu ʻutuāfare, nō tātou pāʻatoʻa. E aha te pure tā tātou e au ʻia faʻatae i te Atua? Te aniraʻa i te Atua e tauturu mai ia tātou i roto i teie ʻaroraʻa. ʻEiaha tātou e ʻaro i te ʻenemi nā roto i tō tātou pūai. ʻEita tātou e manuia. Nō te mea tē parau ra te Tenete i te pene 3, ʻīrava 1. Teie ʻōfī, tē parau ra paʻi e ʻanimara paʻari, terā paʻari nā roto i te reo popaʻā, rusé, mea ʻaravihi ʻōna i te faʻahema ia tātou. ʻEiaha tātou e ʻaro. Hoʻi nei tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, e hia mau merahi ʻo tē hiʻa i Tātane. Terā mau merahi i roto i te raʻi. ʻUa hiʻa, tē taʻa ra ia tātou i te paʻari o teie ʻōfī. Nā hea tātou i ʻore e topa i roto i teie herepata? Terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. ʻUa ʻite au ē, te oraraʻa pure, e ʻere te reira te mea ʻōhie nō tātou. E ʻere. Faʻaitoitoraʻa i roto i te ʻutuāfare Teretitiano. ʻUa riro te pure e hutiraʻa aho. Hutiraʻa aho. Tāmata na tātou i te tāpaʻo i tō tātou aho e 5 miniti. ʻIte haere ia tātou. Hōʻē atoʻa ia manaʻo, ʻia ʻore tātou ʻia pure i te Atua, mea pohe tātou i te pae vārua i mua i te Atua. Nō reira, ʻua riro te pure e hutiraʻa aho nō tātou. Pure i te Atua. Te pure mea rahi tōna faʻanahoraʻa. Tē vai ra terā pure tūturi, paraparau i te Atua. Tē vai ra terā pure manaʻonaʻoraʻa. Tere noa ai tātou i niʻa i te pereʻoʻo. Pure tātou. Nehenehe atoʻa e pure i te Atua, nā roto i te ʻārueraʻa i te Atua, nā roto i te reo hīmene, e pure atoʻa te reira. Nā roto i te pureraʻa i te Atua, nā roto i te taiʻoraʻa i te mau ʻīrava, e pure atoʻa te reira. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa i roto i te parau te ʻārueraʻa i te Atua. E te mea rā tā tātou e hinaʻaro ra ʻia māramarama i teie poʻipoʻi, teie avatea, te manaʻo ia tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou e ora, e ora anaʻe tātou i roto i te pure. La fumée de l'encens aux prières des saints. E pure o te feiā moʻa, e mea noʻanoʻa i te rima i mua i te aro o tō tātou Atua. ʻIa haere ā tātou i mua i roto i te ʻīrava 5, ʻua rave ihora te merahi i taua ʻāuʻa noʻanoʻa ra. Faʻaʻī ihora i te auahi nō niʻa i te fata ra, e ʻua tītiri mai ra i niʻa i te fenua. ʻO te haruru ihora o te pātiri, te uira, e te ʻāueueraʻa fenua. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau? E ʻere te mea ʻōhie nō tātou ʻia māramarama. E faʻahitihia ra te parau o te ʻāuʻa, te fata, te ʻāuʻa. E aha te mea o tā tātou i ʻite ra i ʻō nei? Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i roto i te ʻīrava 5, e tē parauhia ra te ʻāuʻa noʻanoʻa, faʻaʻī ihora i te auahi, e auahi tō roto i taua ʻāuʻa ra, nō niʻa i te fata, ʻua tītiri mai ra i niʻa i te fenua. Terā parau e tītiri, ʻua taorahia mai te auahi i niʻa i te fenua. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira manaʻo? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira ʻīrava nō tātou? E riro ia tātou i te tuatāpapa i teie taime. E ʻere ānei? Teie nei, ʻia hoʻi na tātou i roto i te ʻīrava 5, i te hia vāhi i tītirihia mai ai i te auahi. Tē parau ra te ʻīrava 5, i niʻa i te fenua. I niʻa i te fenua ʻo te haruru ihora, te pātiri, te ua, e te uira, e te ʻāueueraʻa fenua. E aha te auraʻa o teie parau? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Ezekiela. Ezekiela, e hiʻo mai tātou i te faʻaauraʻa o teie parau. Taorahia mai te auahi i roto i tō tātou ao. I roto i te Ezekiela, hoʻi roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻoto Ieremia, Ezekiela, Taniera, Ezekiela, Ezekiela i te pene 9. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 9, e te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu. Te hara a te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera e ʻo Iuta, ʻua rahi roa ia, e ʻua ʻī hoʻi te fenua i te toto, ʻua ʻī hoʻi te ʻoire i te mārō, tē parau nei hoʻi rātou ē, ʻua faʻaruʻe Iehova i te fenua nei, e ʻaore hoʻi e hiʻo mai. I teie nei, ʻo vau nei, e ʻore taʻu mata e faʻaherehere, e ʻore hoʻi au e aroha, e tāhoʻo rā vau i tā rātou parau, i niʻa i tō rātou iho upoʻo. Taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē faʻahitihia ra te ʻīrava, tē faʻahiti ra te ʻīrava ia tātou e te riri o te Atua. Nō vai, ʻo vai teie tā te Atua e riri nei? E ʻere ia te mau feiā moʻa. Terā ia mau feiā, tei ʻore e fāriʻi i te Atua i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. Tōna auraʻa, te parau ia o te taivaraʻa, l'apostasie. Te taivaraʻa, ʻo terā ia mau taʻata tei ʻore e fāriʻi i te Atua i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, tei ʻore e fāriʻi i te haʻapiʻiraʻa a te Atua ei haʻapiʻiraʻa nō rātou, ei oraraʻa nō rātou. Te taivaraʻa, te vehoraʻa ia te Atua i rāpae, te fifi o Raotitea. E aha te fifi o Raotitea? Te parau ra te ʻīrava ē, e taoʻa tā Raotitea. Mea māramarama ʻo Raotitea. Faufaʻa tāna. Te parau ra rā te Atua ē, tē vai taʻa noa ra ʻoe Raotitea. E aha te fifi o Raotitea? Te fifi o Raotitea, e ʻere i roto i te parau i te ʻore e ʻite i te parau a te Atua, ʻua ʻite ʻo Raotitea te parau a te Atua. ʻUa ʻite ʻōna. ʻUa māramarama ʻōna te parau a te Atua. E aha rā te mea tā Raotitea i rave? ʻIa hoʻi na tātou i roto i te pene 3 ʻīrava 20 o te ʻApotarupo. ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 20. Te parau ra te ʻīrava ē, tē tiʻa nei au i te pae ʻūputa e tē pātōtō nei. Tei hea te Atua i roto i te oraraʻa o Raotitea? Tei rāpae. Nō te mea tē pātōtō nei te Atua i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. ʻUa vehohia te Atua i rāpae i tō tātou oraraʻa. Noa atu ʻua ʻite ʻo Raotitea i teie parau. ʻAita rā te Atua i roto i tōna ʻāʻau. Nō reira ʻua parau ai ia tātou ē, nō te aha paʻi ʻo ʻĪteraʻera i parauhia e nūnaʻa taʻa ʻē mau, e nūnaʻa rahi? Nō terā Atua nā mua roa, nō te haʻapiʻiraʻa o tāna i fāriʻi, e ʻua ora roa ʻoia i taua haʻapiʻiraʻa ra. E ʻere noa te ʻiteraʻa i te Tenete e tae atu i te ʻApotarupo i te mau ʻīrava. E ʻere te reira anaʻe. E ʻere atoʻa i te māramaramaraʻa i te hōroʻaraʻa i te parau a te Atua. E ʻere anaʻe te reira. Te mea faufaʻa roa ra, te ora roa raʻa. Mea roa nāʻu terā parau tā te feiā ʻāpī e parau nei, stop, shalala, ʻeiaha paʻi tātou e parauparau noa. E ora roa raʻa ia teie parau. E terā te mea hinaʻarohia, e teie mahana, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau? Tā ʻEtetiera e hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, tē parau mai ra ʻo ʻEtetiera ia tātou ē ʻua taiva ʻo ʻĪteraʻera. E nō te taiva o ʻĪteraʻera, teie auahi ʻo tē tītirihia i roto i tō tātou ao, e ʻere nō terā mau feiā moʻa, e ʻere nō rātou tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, nō vai taua pohe ra? Nō te mea tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻia hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 8, ʻia hoʻi faʻahou ā tātou i te pene 8 ʻīrava 5. Nō te mea tē faʻahitihia ra te parau o te aha? O te haruru rahi, te pātiri, te uira, e te ʻāueueraʻa fenua. Tōna auraʻa, ce sont des fléaux, nā pohe e hitu. Tā tātou ia i te riro i te tuatāpapa i muri mai. Nā pū e hitu, nā pohe e hitu. E te reira nā pohe e hitu, e ʻere nō te mau feiā moʻa. ʻIa tāpihia te ʻūputa o te aroha, ʻua faʻaorahia te pupu taʻata o te Atua, nō vai taua pohe ra? Nō rātou ia tei ʻore e fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua. Terā ia parau e tītirihia atu ra te auahi i roto i te ʻāuʻa i niʻa i te fenua, ʻua riri te Atua. Tōna auraʻa, ʻua tae roa te taʻata i roto i te taivaraʻa. Tā tātou ia i ʻite ra i teie mahana. Tā tātou e maere. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te Timoteo 2. Taiʻo tātou i teie ʻīrava mau taeaʻe, mau tuahine, Timoteo 2. Pauro teie e parau nei ia tātou, Timoteo 2 i te pene 3. E ʻere ānei? Sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Taiʻo atu vau ia tātou. Timoteo 2, nehenehe atoʻa ʻoutou e taiʻo mai, Timoteo 2 i te pene 3. ʻĪrava 1, e tupu i te ʻati, e tupu i te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. ʻAita ānei tātou i ō i roto i terā anotau hopeʻa tā te ʻīrava e parau ra? ʻOia. Terā ia tā Taniera i ʻite, te manimani ʻāvae, tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o te oraraʻa o teie nei ao. Te parau hopeʻa, te ʻĒtārētia hopeʻa o Raotitea. Tei roto tātou mai te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i te anotau hopeʻa o teie nei ao. E tītīʻai nei tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. E tē parau ra tātou e te ʻApotarupo i te pene 1, tē faʻahiti ra ʻo Ietu nā roto ia Ioane, te parau nō tōna fāraʻa mai. E nā mua Ietu e hoʻi mai ai, e tupu te tahi mau ʻohipa, nā mua ʻoia e hoʻi mai ai. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, i te anotau hopeʻa, ʻua tae tātou i te anotau hopeʻa, les derniers jours, e tē parau ra te ʻīrava ē, ʻia ʻite mai ʻoe. Nā roto i te reo popaʻā, terā paʻi parau ē, les temps seront difficiles. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 3. E riro te taʻata nei e miʻimiʻi. Car les hommes seront égoïstes, taiva. Muri mai, nounou moni, amis de l'argent. Muri mai, teʻoteʻo, fanfaron. Muri mai, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e faʻaʻino, blasphémateur. E faʻaroʻo ʻore i te metua, te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. Rebelles à leurs parents. I roto roa tātou i terā anotau tā te parau a te Atua e parau ra ē, anotau hopeʻa. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻeiaha noa e ʻaro i te mau metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi. E aroha ʻore. Tahe mau parau au. Pari haʻavare noa. Haʻapaʻo ʻore. ʻIria e te au ʻore i te taʻata maitaʻi ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau ia nō tātou i teie nei taime. Teie auahi i roto i teie nei ʻāuʻa. Tītirihia i roto i teie nei ao. ʻIa faʻaʻotohia te hitu o te pū, septième trompette. Tītirihia mai terā ʻino. Piri te ʻūputa o te aroha. E rātou tei ʻore e fāriʻi i te Atua, rātou tei ʻore e fāriʻi i teie parau mau. Nō reira Pauro e parau ia Timoteo. Tē parau ra paʻi, ʻōpaʻi tiʻa atu ra rātou i te fāpura, faʻaruʻe ihora i tā te Atua, māʻiti ihora rātou i te ʻorometua, tē au i tō rātou hinaʻaro, ʻeiaha tē au i te hinaʻaro o te Atua. Tē au i te hinaʻaro o te taʻata. Faʻaruʻe i tā te Atua, ʻōpaʻi tiʻa atu ra i te fāpura. Haʻamanaʻo na tātou i te ʻApotarupo i te pene 14. Te piti o te merahi. Tē faʻainu ra ʻo Papuronia i te mau taʻata atoʻa i te uaina faʻataʻero. E te uaina, e aha ia te reira taipe? E aha te reira faʻahōhoʻaraʻa? Te mau haʻapiʻiraʻa hape e haʻapiʻihia ra. E ʻere te mea maoro iho nei. E ʻere te mea maoro iho nei. I te mahana mātāmua o te ʻāvaʻe Novema, ʻaita vau e faʻahapa ra. ʻAita. E ʻite ra, constat. E ravehia te aha, le culte des morts. Halloween, i roto i te parau o te oraraʻa i teie mahana. Pūai roa, ʻua pūai roa te taʻata i roto. E ʻohipa tiaporo anaʻe te reira. E mea rahi atu ā te mau haʻapiʻiraʻa tei ō mai i roto i te oraraʻa teretitiano, e tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua taiva te taʻata i te Atua. Tā tātou e parau ra ē, Dieu va punir. E riro te Atua i te faʻautuʻa. ʻIa tae. Hinaʻaro ra rāua e parau ia tātou. Tē vai ra rā te tahi piʻiraʻa tā te Atua. ʻAita te Atua hinaʻaro i te pohe o te taʻata. Te hinaʻaro o te Atua ʻia ora tātou. Terā te hinaʻaro o te Atua nō tāua. ʻIa ora tāua. Hōʻē noa mea eʻita te Atua e nehenehe e rave. Parau faʻahou atu, eʻita vau e fiu i te parau. Te tiʻamāraʻa ia i roto ia tātou, le libre choix. Eʻita te Atua e nehenehe e faʻahepo ia tāua. Faʻatupu rā te Atua te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora i roto i te neheneheraʻa o te manaʻo. Teie mahana e parau paʻi ʻua hau te hānere, 200 i niʻa i te hānere, 200%, ʻua ravehia te Atua te parau o te faʻaoraraʻa. Tē parau ra rā te Atua ia Mōte, ʻa parau atu i teie nūnaʻa, ʻa māʻiti i te ora. Te parau ia tā te Atua nō tāua i teie mahana. Māʻiti anaʻe i te ora. Tē ui ra paʻi te taʻata ia Ietu, muri noa mai tō Ietu i parau ra, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Tē ui ra paʻi te taʻata ia Ietu, e te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i taua vāhi ra. Tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Terā te ʻēʻa ʻo rēnihia mai te Atua nō tātou. ʻAita tātou e faufaʻa faʻahou i te vaere i te tahi ʻēʻa nō tātou. ʻUa oti te ʻēʻa i te vaerehia e te Atua nō tātou, e rave tātou i te reira ʻēʻa. E nō te mea hoʻi i roto i tā tātou tumu parau i teie mahana, ʻoia hoʻi, te ʻōmuaraʻa, l'introduction, te ʻōmuaraʻa o te parau nā pū e hitu, ʻua ʻitehia te tahi mau taipe i roto i te raʻi, e faʻahōhoʻaraʻa ia tātou, e tē parau ra ē, tē pure ra te tahi merahi a te Atua. E taua merahi ra ʻo Ietu Metia. E ʻua fāriʻihia mai tā rātou pure, nō te mea mea noʻanoʻa i mua i te Atua, ʻo vai terā mau taʻata, te mau feiā moʻa ia. E tē parau ra te ʻīrava atoʻa ē, ʻua tītirihia mai te auahi i tō tātou ao, nō te aha? Nō te mea ʻua ʻite te Atua ē ʻua tupu te taiva, ʻua rahi roa te taiva i teie mahana. E nā mua te hitu o te pū e faʻaʻotohia ai. Tāʻu ia hinaʻaro ra e parau ia tātou. Nā mua te reira pū e faʻaʻotohia ai. Tē piʻi mai ra te Atua ia tāua. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. E tē piʻi mai ra te Atua ia tāua, mea nāfea terā piʻiraʻa tā te Atua ia tāua. ʻIa taiʻo tātou i roto i te tahi manaʻo, e? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8 ʻīrava 5 e te ʻīrava 6. ʻIa taiʻo atoʻa tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 11, ʻīrava 15 e te ʻīrava 19. Tē parau ra ē, taiʻo tātou i teie ʻīrava. ʻApotarupo i te pene 11, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa: ʻUa faʻaʻoto mai ra te toʻohitu o te merahi i tāna rāpū. Te hitu o te merahi, ʻua faʻaʻotohia mai. E aha te ʻohipa o tē ʻitehia? Tē parau ra, e mau reo rarahi atu ra tei niʻa i te raʻi, i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo te pātireia teie nei, ʻua riro te pātireia nō tō tātou Fatu, nō tāna ra Metia, e vai ia i te hau, e a muri noa atu. Nō reira ʻua parau ai ia tātou, nā mua te hitu o te pū e faʻaʻotohia ai. Avant que la trompette numéro 7 sera entonnée, sonnée. Parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ʻia tātarahapa, la repentance. Tātarahapa. ʻIa faʻaʻotohia te hitu o te pū. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā paʻi parau ē, ʻua oti te fifi nō teie nei ao. ʻUa fin te fifi nō teie nei ao. Te mau feiā moʻa, hopohia rātou i roto i te raʻi. Te mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia, faʻatiʻahia mai rātou. Muri mai te mau feiā ora ra i roto i te Metia, ʻāfaʻihia tātou. E reira te pohe, nā pohe e hitu, e tae mai ai i roto i te parau o tō tātou ao. Nō te mea ʻua taiva te taʻata i teie mahana. E nā mua te Atua e faʻatupu ai te reira huru. E piʻi, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. Les hommes rebelles à la repentance. Teie mau taʻata e ʻaro nei i te Atua, tē piʻi mai ra te Atua ia ʻoe, ia au, ia tātou i teie mahana ē, tātarahapa, e hoʻi, e tātarahapa i te faʻaruʻeraʻa i tā tātou. Te raveraʻa mai tā te Atua, hoʻi anaʻe i te Atua ra. E, te tauiraʻa i tō tātou ʻēʻa. Terā ia ʻēʻa ʻo tā Ietu i parau ra, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E haere tātou i roto i te reira ʻēʻa. ʻEiaha tātou e pārahi noa i roto i te pohe. Nō reira hoʻi te Atua e parau ai, e parau ai te nūnaʻa. ʻApotarupo i te pene 18. Tē parau ra te Atua, haere mai ʻoutou i rāpae ai ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. E nā mua te Atua ʻa tirui ai i te tau o Noa, e aha tā te Atua i parau ia Noa? E patu ʻoe te tahi pahi. Patu noa ai ʻoe i teie pahi, poro noa ai ʻo Noa i te poro, i te ʻevaneria. E aha te parau poroʻi tā Noa e parau? Tātarahapa, hoʻi mai te Atua ra, e tirui te Atua i teie nei ao, maʻamaʻa tō ʻoe Noa, ʻāfaʻi roa ʻoe i tō ʻoe pahi i niʻa i te mouʻa. Parau ra te Atua ia Noa e tirui ʻōna i teie nei ao, ʻaita te taʻata i tiʻaturi. Hoperaʻa terā 120 matahiti. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra tātou i roto i te mau taime maʻiri nei, terā paʻi parau ē, terā hora vaehaʻa, mūraʻa. 30 minutes de silence. E mahana faʻatāhinu faʻahou tā te Atua i hōroʻa ia Noa. Hitu mahana faʻahou, ʻua tīaʻi faʻahou te Atua. Hitu mahana, tāparu faʻahou rā, hoʻi mai. ʻAita rā, tāpiriraʻa ia te Atua te ʻūputa o teie pahi. Taere roa. Teie atoʻa ia mahana. 1844, 1844. ʻUa ō tātou i roto i terā mahana faʻatāhinu, tae mai i teie mahana. ʻAita tātou e ʻite. E tē piʻi ra te Atua ia tātou, nā mua te parau o te tirui, e aha te tirui. Nō te mea ʻaita teie nei ao e faʻaherehere faʻahou ia nō te pape. Nō te auahi rā. Nā mua te Atua e tāmā i teie nei ao, piʻi mai ra te Atua ia tāua e tātarahapa, tātarahapa. Te parau poro mātāmua roa tā Ietu i poro. Te taime ʻōna pāpetitohia ai, e aha tā Ietu i parau i roto i te Mataio te pene 4. Tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. Hōʻē atoʻa ia nō tātou, tē ʻite ra tātou i teie mau tāpaʻo, tē ʻite nei tātou i te mau tāpaʻo i teie mahana. E tē parau ra Ietu, ʻia ʻite ʻoutou ʻa nānā tō tātou mata i niʻa. E tei roto tātou. E nā mua te hitu o te pū ʻa faʻaʻotohia ai. Dieu appelle les hommes à se repentir. Tē piʻi nei te Atua i tō teie nei ao e tātarahapa. Tātarahapa, tē parau ra ia tātou ē, te raveraʻa mai tātou i tā te Atua. Hiʻi mai tātou i tā te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Vaiiho tātou i tā tātou. E ora te hinaʻaro o te Atua. E vaiiho te Atua i te arataʻi i te parau o tō tātou oraraʻa. Mea peʻapeʻa. Peʻapeʻa i roto i terā manaʻo ē, nō te mea te tītiriraʻa, e ʻitehia te ʻāueueraʻa fenua, e ʻitehia te uira, te mea ia ʻitehia ra i teie mahana, réchauffement climatique. Tē autā nei te taʻata i teie mahana. I te fenua Tuvalu, tē ʻite ra tātou i roto i te parau ʻāpī, teie faʻatere hau o tē haere i roto i te miti, ʻa paraparau ai ʻōna, tōna manaʻo i mua i te mau feiā faʻatere o teie nei ao, nō te faʻahaʻamāramaramaraʻa ia rātou ē, tē haere noa atu ra Tuvalu i roto i te moʻeraʻa o te tai. Réchauffement climatique. E aha te ʻohipa e tā rātou i rave? Tē parau ra vau ia tātou ē, ʻua tupu te tahi rururaʻa, faʻatupuhia i te ʻĒtārētia Taturita Roma. Tītauraʻa i te mau faʻatere rarahi o te mau pātiri, o te mau faʻaroʻo o teie mahana, tē parauhia COP 26. E aha te tumu parau? Te raveraʻa ia te hōʻē mahana o roto i te hepetoma, ei mahana faʻaearaʻa, ʻaita e ʻohipa faʻahou i te reira mahana. ʻUa parau te mau Teretitiano i te mau ʻāti Iuta, sabbat vert, tāpati matie. Tē parau ra rātou ʻaita, dimanche climatique. Mau faʻahōhoʻaraʻa anaʻe te reira nō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē nuʻu marū noa atu ra tātou. Tē faʻaroʻo ra vau i te parau ʻāpī i teie mahana ē, i roto i te mau taime i mua nei, te pass sanitaire, tae mai iō tātou, te tāpeʻaraʻa, te tiʻamāraʻa o te taʻata. Terā, mau mātāmīhaʻa anaʻe te reira, ʻaita tātou e porotita ra, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tei hea tātou, tei hea ʻoe i teie mahana, e aha tā ʻoe faʻaotiraʻa? E tē parau ra vau ia tātou ē, eʻita te Atua e nehenehe e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, nā ʻoe rā. Māramarama maitaʻi rā tātou ē, ʻua faʻanaho mai te Atua te tahi parau maitaʻi nō ʻoe, nōʻu, nō tātou. Hoʻi anaʻe i te Atua ra. Fātata mai ra. Te mau fifi e faʻaruruhia ra i teie nei ao. Tē ʻimi nei te mau hau fenua, ʻia maitaʻi te parau o te anuvera. Tē parau ra te Atua ē, eʻita e maitaʻi. Faʻaineine ia tātou. Tē parau ra vau i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, te mau feiā moni, ʻōna miria. Tē hāmani nei rātou te mau bunker, te mau fare roto i te fenua. Nō te mea ʻua ʻite rātou e tupu te tahi mau ʻohipa fifi i mua nei. ʻO vai tei ō roto i terā maraʻa bunker, terā hoʻi mau feiā moni. E moni o te faito moni o te maraʻa bunker, ʻua ʻāfa i te miria. E tē vai ra te mau taʻata tē haere nei i niʻa i te planète Mars, faʻanaho ra i te tahi oraraʻa nō rātou. Inaha hoʻi tē parau ra Ietu ē, tē tātari nei au te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tē faʻaʻāpī nei te Atua i te mau mea atoʻa. E terā fenua mea gratuit, ʻua oti Ietu i te ʻaufau nō tātou. Tā tātou noa te fāriʻiraʻa. ʻIa hoʻi mai Ietu, ʻāfaʻihia tātou i roto i te reva, haere tātou i roto i terā fenua, tauatini matahiti i muri mai, pārahi ai tātou i roto i te ao faʻaʻāpīhia e te Atua. Ora ai tātou, nā niʻa iho tātou i te ʻauro i te horo, mea neʻe, teie mahana, te ʻauro, te tahi ia taoʻa faʻahinaʻaro-roa-hia e te taʻata, convoité par les hommes, jusqu'à commettre des meurtres, taparahi roa te taʻata à cause de l'or. I niʻa iho i terā pātireia o te Atua, e taʻahiraʻa ʻāvae ia nō tāua. Mea neʻe tāua e haere, te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. E ʻere tātou nō teie nei ao, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou. ʻIa taiʻo tātou i teie ʻīrava, tē piʻi mai ra te Atua ia tāua. Mau taeaʻe, mau tuahine, tātarahapa anaʻe. Nā mua te hitu o te pua e faʻaʻotohia ai, ʻaita e chance faʻahou. Te hitu mahana, hōroʻa faʻahou a te Atua, faʻatāhinu i roto i te tau o Noa. ʻAita hoʻi, ʻaita hoʻi te taʻata i fāriʻi. ʻAita atoʻa hoʻi e rāveʻa tā te Atua. Nō reira i roto i te Itaia te pene 1 e parau ē, ʻua faʻaʻamu vau i te mau tamariʻi, ʻua paʻari rātou. ʻUa faʻaruʻe ʻo ʻĪteraʻera. Mea huru maitaʻi ia te ʻāteni, ʻua ʻite ia te ʻāteni i te ʻāuʻa o tāna fatu. ʻĀreʻa rā ʻo ʻoe ʻĪteraʻera. Mea au roa nāʻu e parau nei te parau nō Masiano, Masiano teie taʻata moto matapōhia. Mai te peu paʻi tē ʻite ra ʻo Masiano, e aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana. Mai te peu paʻi tē ʻite ra tātou i teie parau. Nō te aha paʻi tātou e faʻaʻita noa ai tō tātou ʻāʻau. Nō te aha paʻi tātou e parau ai te Atua e faʻaea noa atu ʻoe i rāpae. Te fifi o Raotitea, te fifi e ʻere i roto i te ʻiteraʻa, tē vai ra, la connaissance tē vai ra, te fifi rā, ʻua vaiihohia te Atua i rāpae. E ʻia vaiiho anaʻe tātou i te Atua i rāpae, e ʻere atu ra i roto i terā aroha, terā ia parau ʻo vau rahi ē, le légalisme, ʻo vau rahi ē, ʻaita, vaiiho tātou i te Atua, nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa. Te mea tā te Atua e hinaʻaro ra ia tāua i teie mahana, faʻaitoito, mau taeaʻe, mau tuahine, parau i te Atua e tauturu ia tātou, e nā mua te reira mahana e tupu ai, e aha te ʻohipa e tupu? Hinaʻaro te Atua e faʻaora i te taʻata, Ezekiela te pene 32, ʻīrava 5. S'il se laisse avertir, il sauvera son âme. Mai te peu e fāriʻi terā taʻata hara i te parau a te Atua, tē parau ra Ezekiela ē, e ora tōna vārua. E tē piʻi ra te Atua i te mau taʻata atoʻa, iāʻu i teie mahana, iāʻu i teie mahana atoʻa. Pēneiaʻe tē vai ra te tahi mau tāfetafeta i roto i tōʻu ʻāʻau, tōʻu feruriraʻa. Te reira atoʻa te parau nōʻu. Nōʻu atoʻa teie parau, nō tātou teie parau. Faʻaruʻe, parau i te Atua e tauturu ia tātou, arataʻi ia tātou. Pūʻohuraʻa i tā tātou parau, mau taeaʻe, mau tuahine. Hinaʻaro ra vau e rave mai tātou i te parau nō Iosua. ʻUa ʻite tātou Iosua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Iosua i te pene 6. Te 4. Nō te mea tē haere atu ra rātou i roto i te parau o te tomoraʻa i roto i Tanaana, Iosua i te pene 6. Josué chapitre 6, versets 1 et 2. ʻUa ʻōpani ihora ʻo Ieriko e ʻati noa aʻe, e nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻAore roa e taʻata e tae i rāpae, ʻaore hoʻi e taʻata e tae i roto. ʻUa parau maira Iehova ia Iosua, inaha, tē hōroʻa atu nei au ia Ieriko i tō ʻoe ra rima. E taʻa ra ia tātou Ieriko, e patu pāpū maitaʻi terā. ʻEita te taʻata nehenehe e tomo, ʻeita atoʻa te taʻata nehenehe e haere mai i rāpae. E tē hinaʻaro nei te Atua e hōroʻa i teie fenua nō ʻĪteraʻera. Faʻanahoraʻa ia te Atua i te tahi faʻanahoraʻa. Parau ihora te Atua ia Iosua. Māʻiti ihora i te mau tahuʻa. E tē parau ra te Atua ia Iosua, e Iosua, nā ʻō tātou. E ono mahana, hōʻē faʻaʻatiraʻa i te mahana, ono mahana. Faʻaʻotohia te pū. ʻĀreʻa te hitu o te mahana, Iosua mea taʻa ʻē ia. E ʻere noa ia hōʻē taime faʻaʻatiraʻa ia Ieriko, e hia taime, e hitu. E hitu. E ʻia oti te faʻaʻatiraʻa i te hōʻē mahana, ʻoia parau paʻi tātou mahana mātāmua, hōʻē faʻaʻatiraʻa. E ʻia oti nei, faʻaʻotohia te pū. Te piti o te mahana, faʻaʻotohia te pū, te piti e te faʻaʻotoraʻa. Te toru o te mahana, hōʻē faʻaʻahuraʻa, faʻaʻotohia te pū. Haere roa te ono o te mahana. E ono ia faʻaʻotoraʻa. Te hitu o te mahana tē parau ra te Atua ia Iosua ē, mea taʻa ʻē te reira Iosua. E aha e taʻa ʻē? Te hitu o te mahana, e ʻere atu ra hōʻē noa taime ʻoe e faʻaʻati ai, e teie mau nūnaʻa, e teie mau tahuʻa, tuʻuhia te ʻāfata faufaʻa, l'arche de l'alliance, i mua roa, te Atua i mua roa. Hitu mahana, hitu faʻaʻahuraʻa. E te faʻaʻotoraʻahia te pū, te hitu ia te pū. Pūrahu iho nei te patu o Ieriko i raro. Te hopeʻaraʻa ia te parau o te oraraʻa o Ieriko. Nā vai i ʻaro, nā te Atua. Hōʻē atoʻa i teie mahana. ʻIa tae te hitu o te faʻaʻotoraʻa o te pū, ʻaita tātou i roto i te Atua, tei roto atoʻa hoʻi ia tātou i terā ʻānaʻiraʻa o Ieriko. Haʻapiʻiraʻa ia ia tāua i teie mahana. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tāua i teie mahana. Te hitu o te pū. ʻIa faʻaʻotohia. Tītirihia mai te pohe, te parau paʻi ia nā pohe e hitu, les sept fléaux. E ʻere terā pohe nō te mau feiā moʻa, nō terā mau feiā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Nō vai ra terā pohe, terā ia mau taʻata tā tātou e parau ra les rebelles, mau feiā ʻōrurehau, tei ʻore fāriʻi i te Atua, nō rātou taua pohe. Mai te peu i roto i te tau o Iosua ʻua tupu. ʻAita ia e tupu i roto i tō tātou tau i teie mahana. Nā mua rā te reira ʻohipa e tupu ai. Dieu appelle au monde de se repentir. Tē piʻi mai ra te Atua i tō teie nei ao, ʻia tātarahapa. ʻIa haʻamaitaʻi, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Teie hepetoma i mua nei, tuatāpapa mai tātou i te pū mātāmua, première trompette. Teie mahana, nō te ʻōmuaraʻa ia tā tātou tumu parau, i niʻa i terā tumu parau, nā pū e hitu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, Mauna i vaiiho nei, hinaʻaro mātou e parau atu ia ʻoutou ē, ʻia haʻamaitaʻi, tauturu mai te Atua ia tātou, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, teie pō, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē nā tātou, te pororaʻa ʻevaneria nā roto i te haʻapurororaʻa, i niʻa i te mau reni atoʻa, nehenehe ʻoutou e ʻāmui mai i roto i teie pororaʻa ʻevaneria tā tātou, ʻoia hoʻi haʻamata i te hora 7 o teie pō, te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, tē riro i te faʻaitoito ia tātou. Nō reira, Tē parau nei māua Mauna ia ʻoutou ē, on vous aime, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. E pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru maitaʻi i teie mau parau maitaʻi tā ʻoe e vaiiho mai ia mātou. ʻOia mau. Mai te peu hoʻi te Atua tē ʻite ra te mau nātura, te mau ʻanimara, te mau ʻohipa e tupu, e aha atoʻa paʻi ia mātou i te taʻata nei. Faʻaitoito ʻoe te Atua ia mātou, ʻia riro tō mātou ʻāʻau nō ʻoe. Pārahi vārua mai ʻoe i roto ia mātou. ʻIa nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia mātou. Hau roa atu i te Atua, pāpaʻihia tō mātou mau ʻoa i roto i te puta ora nā ʻoe. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa o Ietu Metia, terā Ietu ʻo tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.